wa wĩkwatyo na mũthenya ĩndĩ nthĩ ya Kenya yakwatie kĩndũ kya maana. Na kĩtumi nĩ kĩu nthĩnĩ wa mĩtambo ya Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ, tũendee na kũlilikana, tũendee na ũneenea kĩndũ kĩĩ kĩtawa katiba, nĩ kenda tũendee na ũmanya nĩ maũseo mekũ ala katiba kaa ka nthĩ ya Kenya ka mwaka wa 2010 kaetie vaa nthĩ ya Kenya. Na nĩkwĩthĩa nyie Jarvis ndi wokili, twĩna wokili mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wokili wa maũndũ ma mĩao ya nthĩ ya Kenya, tũmanye maũndũ ala mavikĩĩtwe kuma katiba kaa kamina ũkwatĩkana, myaka ĩsu 15 twamina ũkwata katiba, nĩkethĩĩtwe kayĩatĩĩwa nĩ atongoi maitũ. Nĩkethĩĩtwe kayĩka maũndũ ala maseũvasya katiba, nĩkethĩĩtwe kayĩanĩsya kũla kwĩ mwene nthĩ witũ wa nthĩ ya Kenya na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Nĩ va mĩtambonĩ ya Athiani FM, wasya witũ vinya witũ, va mĩtambonĩ ya Athiani FM. Wĩ nakwa Jarvis Kĩmũyũ, na nĩwanzyoka mĩtambonĩ. Enda mũthokya mĩtambonĩ ya Athiani FM, ame kũkethya nthĩnĩ wa mĩtambo. Karibu sana mĩtambonĩ. Asante. Asante mũno. Yes. Tĩmũvea. Ĩĩ. Ta asante ũndũ wa ũnthosya. Ĩĩ. Ndoke ngethie mwĩthukĩĩsya. Ĩĩ, okay, mwĩthukĩĩsya, nĩ mũtavye masyĩtwa maku. Ĩĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Juda wa Kioko, na nĩ wakili. Nĩ na firm yĩtawa Juda Kioko and Company Advocates. Na nĩ na ũtanu kwĩtha navika wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Yes. Yes, sir. Ũmũnthĩ isu nĩ myaka 15 kuma katiba kaa twĩ nako twamina ũkwata. Yes. Kena maũseo tũtonya kwasya ithyĩ ta Kenya nĩtakwatie kuma takwata katiba. Nĩwĩsĩ yu, tũtanamba ũkwata katiba kaa, nĩw'e na ĩvinda ya ũmantha katiba kaimbya, nũndũ ve maũndũ maingĩ maendee mataĩ maseo. Na Akenya aingĩ nĩmakwie, kwenda maandamano maingĩ, nginya twesa ũkovikĩa ĩvindanĩ ya President Mwai Kibaki. Akwatanĩte vakuvĩ mũno na mũtongoi Raila Odinga, matũnenge katiba kala twĩ nako mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwoou ndonya kwasya katiba kaa kaetiwe na nthakame na yutia ya Mũkenya. Nĩkwĩtha ve maũndũ maingĩ kuma ĩla katiba kala twatiĩtwe nako nĩ Mũngelesa. Yeah. Kwĩtha kate kwĩanĩĩsya mawendi na maũseo ala Kenya twendaa kũvikĩĩa. Yes. Yes. Na ũmũnthĩ ũsu ĩsisya nthĩ myaka ĩsu 15 kuma twakwata katiba kaa twĩ nako ũmũnthĩ. Maũndũ ala katiba kaa kendaa kũvikĩĩa, nĩmavikĩĩu, kana nĩmavikĩĩtwe wĩ ta wakili? Twĩtetea haki sya ene nthĩ. Yes. Nĩw'o nĩ kana twaĩ na ĩla mũsũngũ mĩta aspiration, kana wendi mũnene mũno wa maũndũ maingĩ mavĩndũke, na ũtĩtha me maseo. Yes. Lakini ndonya kwasya katiba kaitũ nĩ kaseo vyũ. Thĩna witũ nĩ ithyĩ ta andũ ala tũkũ-implement katiba, ũkentha ve maũndũ ala twĩnengie katibanĩ na tũtiũmeka na tũtiũmaatĩĩa. Kwoou ndĩsũngĩe kũlya yaku ndonya kwasya, nĩw'o katiba kaitũ nĩ kaseo vyũ, keka nĩka-implementiwa to the level ĩla mwene nthĩ wendaa, wĩntha twĩ vaasa. But twĩthĩĩtwe na changamoto mbingĩ, yes, ũkentha katiba kaitũ kaina-implementiwa kwĩanana na ũndũ ithyĩ ta Kenya twakavĩtũkĩthisye kailyĩ, nũndũ kaandĩkĩtwe kailyĩ. Yeah. Kwoou ũkentha atongoi maitũ mwondonĩ ũsu nĩmeũtũvalũsya. Ndonya kwasya, wasisya koti sitũ, for example, yeah, nĩitatĩte kwĩka kĩla kĩtawa interpretation, kana kũkalyũla ĩvinda yĩasa. Ũkentha maũndũ maingĩ koti nĩsyatũnenge, nĩsyatũtongoesya, nĩsyatwonya ũndũ twaĩlĩte kwĩka, but tũivalũka. Yu example nzeo wĩntha na atĩ, Chief Justice mũthyũmũĩe wĩa Maraga, ookie asya mbunge, ĩĩ, tũtavikĩe two thirds, yes, gender, ĩĩ, ya aũme na aka. Ĩĩ. Mbunge ĩsu ndwaĩlĩte ĩntha yĩendee, nĩ unconstitutional. Yes. Na mpaka ũmũnthĩ ũkĩu kya aka na gender kwa ũkuvĩ, aũme na aka, yes, tũtaaĩsa ũvikĩĩa. Nĩ kĩndũ kĩmwe kyaemie mpaka ũmũnthĩ. Na yu, kwoou nĩvo ngwasya katiba nĩ kaseo, ĩĩ, lakini maũndũ kũmeka ũndũ maĩlĩte, kũmaĩkĩĩthya, kũka-implement, nĩw'o ve challenge. Yes. Na ũkasisya, nĩ ta isii syĩkũ ila ũkwona syĩndũ syĩ nthĩnĩ wa katiba kaa twĩ nako syĩthĩĩtwe iituma kataĩkĩĩthw'a ũndũ vaĩlĩte? One, ndonya kwambĩĩa kwasya, nĩwĩsĩ Mũkamba akasya kavuti kekumbata mwene. Ĩĩ. Kwoou ĩ nthĩ yĩilyĩ ũndũ ĩtongoew'e. Kwoou andũ ala matũtongoesye na ala me mbee, nĩmo twaĩlĩte kwamba blame nthĩnĩ wa kũ-implement katiba. Nũndũ wentha nĩtwaseũvya katiba na nĩtweetĩkĩlana kana mawĩa aa nĩ ma national government. Namo mawĩa aa nĩ ma county government. Yes. Na tũtĩtĩkĩlana mawĩa aa kana functions ii itwawe nthĩnĩ wa county na, yeah, si-implementiwe nthĩnĩ wa county. Wentha nĩ myako ya nyũmba yĩkwe nĩ county. Lakini ũtona national government yambĩĩa maũndũ ma ũsĩ. Tũtĩtĩkĩlana maũndũ ma veterinary matwawe nthĩnĩ wa counties. Yes. Lakini tũtĩw'a kwatangaswa nĩ national government ĩteka maũndũ ma veterinary. Kwoou ũtenda yu twasisya ũtenda atongoi nĩmo matenda kũ-implement katiba fully. Kwoou twambĩĩe na executive. Nũndũ ĩla ĩtongoew'e nĩ President, ĩla ĩtongoew'e nĩ President Ruto. Nũndũ payolo, yeah, maiko na atatũ. Ve executive, ĩla ĩtongoew'e nĩ Ruto. Yes. Ve mbunge, ĩla ĩtongoew'e nĩ speaker. Wetangula. Wetangula. Ena Senate. Kingi. Kingi. Na ve judiciary, ĩla ĩtongoew'e nĩ Koome. Kwoou andũ aa nĩmo mena responsibility ĩla nene vyũ ya make sure kana katiba kaitũ nĩkathũkũma. Kwoou mbunge nĩngũmĩtũla mũtĩ, na executive nĩngũmĩtũla mũtĩ, yeah, kĩwango kĩnene kya kwĩntha katiba kaitũ kataavikĩĩa. Judiciary ndĩmĩtũla mũtĩ mũno nũndũ nĩnonete ĩtĩkĩa vitii, ũkentha nĩye pronounce kana nĩyaweta syĩndũ ila syaĩlĩte kwĩkwa kwĩanana na katiba. Lakini yu ve ũvalũku mũnene mbungenĩ yitũ. Yeah. Nũndũ ĩvinda yĩasa mbungenĩ yitũ wĩthĩĩtwe ĩkomete kĩtanda kĩmwe na executive, kana ĩkomete kĩtanda kĩmwe na mũsumbĩ, ĩla ti kĩndũ kĩseo. Yes. Nũndũ mbunge waĩlĩte ntha yĩthũkũma yĩ yoka, executive yĩ yoka, yeah, na judiciary yĩ yoka, lakini maivulana kwondũ wa interest ya mwene nthĩ. Lakini vala mũndũ, vala kĩla organization yaĩlĩte ĩka yĩ yoka, ĩtĩka. Kwoou mavinda maingĩ nĩtũkwona kĩu kĩtekwĩkĩka. Tũkona kw'oko kwa mũsumbĩ mbungenĩ, o yĩ control syĩndũ. Tũkona saa ingĩ o kw'oko kwa parliament pia kũi control ũsumbĩ. Nũndũ ĩla yu ta impeachment yookie, nĩwĩsĩ yu ĩsu nĩ executive ĩtũkitana na legislation ĩla Gachagua waumaw'a. Yes. Kwoou nĩvo ũtasya, well, this is, there some time implementation, yeah, atongoi, Paulo, namo matekwĩka the proper thing. Asandi. Na waneena ĩũlũ wa mbunge, kavindanĩ kaa President William Ruto nawetie nĩmethĩĩtwe me na ũlũsani, kana ve na ũlũsani wĩthĩĩtwe ũyĩendeew'a mbungenĩ. Yes. Ndĩsĩ nĩ kyaũ wĩtavya mwene nthĩ, nĩ kyaũ ambunge maĩle kwĩtha mayĩka? Nĩ wĩa wĩva ala ambunge maĩle kwĩtha mayĩka nthĩnĩ wa katiba kaa kaitũ twĩ nako yu ũmũnthĩ ũũ, yes, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana wĩa woo ũla manengiwe nĩ mwene nthĩ nĩwoneka? Nĩ kyaũ kĩla maĩle kwĩtha makĩka ũkethĩa executive ngalĩkonĩ ya President William Ruto ndĩkwoneka ta ĩkomete kĩtandanĩ kĩmwe na mbunge? Yes. Nĩwĩsĩ yu ĩla twasakũa mũmbunge, ĩĩ, wĩnthaa twamũtũma oke Ilovi. Nũndũ kawaida ithyonthe twaĩlĩte oke Ilovi kũkoneenea maendeeo maitũ na syĩndũ sitũ. Yes. Lakini tũisakũa mũyumbe, tũimũtũma vaa Ilovi, ĩĩ, oke mbungenĩ, nĩ kana oke ũsisya national government, kana executive ĩla ĩtongoew'e nĩ mũsumbĩ Ruto, yĩikambĩĩe kwĩka maũndũ meũvinyĩĩa mwene nthĩ. Na yu ĩla mwene nthĩ wambĩĩa ona ivinyĩĩwa, na ũtinda we mbene neũweta, akasya kĩndũ kĩĩ nĩkĩũtũvinyĩĩa. Na ũtinda ndekwona ambunge mbungenĩ matiete motions, kana matiete mĩtalatala ya ũlasimĩthya executive kwĩka kĩla kyaĩlĩtwe. Yes. Then mwene nthĩ ndaleenda atew'a e mũvalũkye. Nũndũ ĩla wooka, mwene nthĩ ndena saa sya ũtinda asomete mwĩao w'onthe. Lakini ĩla wesa ĩnthĩa mwĩao ũla ũnavĩtũkĩthiw'e nũmbinyĩĩa nthĩnĩ wa koti. Yes. Koti ndinendaa ũtambata ũvĩtũke vau. Yu mwene nthĩ ambĩĩa ũcomplain kĩu. Yeah. Mũyumbe ũla ũsakũĩtwe aĩlĩte ũkyosa na mĩtũkĩ, akasemba mbungenĩ, akaete motion ya kwasya, "Aa, ene nthĩ nĩmeũcomplain kana koti ũũ nũmaũmĩsya." Na, yes, ndũnesa ũvĩndũka. Yes. Asandi. Yu ĩla waneena ĩũlũ wa mbunge na waneena ĩũlũ wa executive. Yes, wenda yu isu nĩ ĩla tũmĩtaa, twakya mbunge nĩyaĩlĩte kwĩka oversight, oversight ya national government, na kũtũ represent ithe ta andũ. Asandi. Namo, pala ũilyĩ ũmũnthĩ ũsu na myaka ĩsu 15 ya kuma twakwata katiba kaka ũmũnthĩ ũsu, mwene nthĩ we nĩwaeleiwe nĩ right yake nĩ katiba, na nĩ kyaũ kĩla mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e yaĩle kwĩka kũkitana nĩ katiba nĩ kenda ũkethĩa nũnĩ ũkũlya ala concerned makũlyo asu ũweta yu maĩle kwĩtha maikũlw'a atongoi maitũ? Yes. Nũĩsĩ yu twaĩlĩte enda na kĩndũ kĩtawa civic education, kana kũsomethya ene nthĩ, yes, ũvoo wa haki syoo ila syĩ nthĩnĩ wa katiba. Yes. Na waĩlĩte enda yĩ kĩndũ continuous, kana yĩ ĩvinda yonthe. Ũkenda national government nĩyatwandĩkĩie andũ mekũendeea na ũtũsomethya ũvoo wa katiba. Yes. Nũndũ mĩao nĩ mingĩ, na ĩtieleeke ĩvindanĩ yĩmwe. Kwoou twaĩlĩte enda twĩ na mĩtalatala mĩseo ya ũsomethya ũvoo wa katiba kaitũ, ĩla, yes, tũmĩkataa kaa civic education kwa Kĩsũngũ. Yeah. Tũkenda pia, o ĩla mĩao yavĩtũkĩthw'a, andũ pia no meũsomethw'a mĩao ĩsu, yeah, makewa ve mwĩao mũna ũnavĩtie wĩa syona, nona. Yeah. Na isu syaĩlĩte enda itĩkwa o kũya mĩsyĩnĩ na itesenĩ sya maũvoo ta ii, ũkenda ve program funded by both the county government, yes, na national government ya kũendeea kwĩka civic education. Nĩ kana tũelewe responsibility sitũ ta ene nthĩ, na tũtielewa rights sitũ ta ene nthĩ, nĩ kana tũikese enda tũikongana anywhere. Asandi. Yes. Wasisya ngalĩkonĩ ĩla ya ũtongoi. Ĩvindanĩ ya katiba kala ka tene. Yes. Twaĩ na makivu, twethaa na ũtongoi wa twĩsĩ president peke yake. Yes, yes. Na katiba kaka mwaka wa 2010 nĩkatũnengie syĩndũ syĩtawa silikalĩ sya ivalo, yes, silikalĩ sya counties. Yes, yes. Kĩla kyaseũvaw'a nthĩnĩ wa katiba kaa nĩ kenda twĩthĩwe na silikalĩ sya kaunti. Kĩla kyendekaa kĩvikĩe mwene nthĩ vala ũilyĩ ũmũnthĩ nĩkyavikĩĩke. Na ethĩwa kĩtaavikĩĩka, nĩ kyaũ kyaĩle kwĩkwa nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana maũndũ asu nĩmavikĩĩka? One, devolution ũmũnthĩ ũũ, kana silikalĩ sya kĩvalo nĩitethetye mũno. Yes. Nũndũ wathiũũka Kenya, ndwĩlea kwona maendeeo tũtaĩ tũmona, yeah, ĩla resources syakwetwe, yes, at the national. Thĩna ũla twĩ naw'o mũnene vyũ nthĩnĩ wa counties sitũ, ĩĩ, nĩ kĩndũ kĩtawa corruption. Ĩĩ. Ũlũsani. Ũlũsani. Aũme maikua mbesa na makunia. Ũkethĩa yu mbesa syooka vaya counties. Aũme menda ũtw'ĩka milionia na mĩthenya ĩlĩ, ĩtatũ. Yes. Ũsu nĩw'o thĩna ũla twĩ naw'o mũnene vyũ. Ũkethĩa twĩ na kĩla tũkĩtaa value for money. Yaani ũkethĩa mbesa ila ũkwĩw'a siiwetwa, ĩĩ, na wasisya maendeeo ala mekwĩkwa, kĩla kĩthũkũmĩtwe, itikwosana. Na nĩ ya andũ kĩndũ kĩ laisi. Wendaa ũkakũna harambee kanisanĩ, mũkaka kanisa wa milioni 3, ũkethĩa kĩla mũndũ ũtũinĩ avĩtĩte, nekwona kanisa. Ĩĩ, nũkwona project milioni sya 3 kaunti. Ĩĩ, ũkethĩa ũvĩtĩte nũkwasya, "Ĩ, kĩĩ kĩnakĩo vaa nĩ nyaũ?" Ũkasya, "Mbona ĩya nĩ kanisa?" Yes. Ũkethĩa no wasye milioni isu 3 nũsyene. Project sya kaunti sya milioni 10. Wĩthaa nĩsya ũsisya na ndũlũve. Milioni 10. Ũkethĩa wĩ wai, vana valikile milioni 10. Ĩĩ. Lakini nĩ sya kũmanthĩĩa 10 yĩva. Yes. So there is no value for money. One, nĩtũkwendeew'a nĩ silikalĩ siendee, na kĩu nĩtũ support. Tũtĩsa ĩtĩkĩla ũsyoka to the national. Yes. Tũtĩsa ĩtĩkĩla wĩnthe silikalĩ nomwe. Nomwe. Silikalĩ yĩnthe yĩ devolved. Yes. But andũ ala makwatĩte, andũ ala manengetwe myanya ya devolution, mongamĩwe nĩ governor sitũ na executive, yes, syoo. Mwa kwa ndaĩa, twĩnthei mbesa sya mwene nthĩ, penthe value for money, ĩĩ, ila syĩkũka counties. Yes. Na nthĩnĩ wa syĩndũ isu waweta, corruption, maũndũ ma ũlũsani nthĩnĩ wa, yes, silikalĩ sya kaunti. Yes. Na nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya ĩmwe ya mĩao ĩla yĩ nthĩnĩ wa katiba katĩ nako. Nĩ kyaũ ũkwona kyaĩle kwĩkwa kyatialile nthĩnĩ wa katiba nĩ kenda ũkethĩa ethĩwa nĩ mavũthi ta asu ma ũlũsani na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu nĩsyaeka ũkĩtĩka ĩvindanĩ yĩĩ? One, I think yu vala tũvikie tondũ myaka 15, wĩsĩ mũndũ aimaa avika myaka 18. Na yu twĩ 15. Yes. Tũtialĩte ĩtatũ tũvike 18. Nĩtwaĩlĩte ĩka kĩndũ kĩtawa audit. Tũkamba, yeah, kũ audit katiba kaitũ. Tũkekũlya yo kĩla kĩthũkũmĩte kũvika vu nĩ nyaũ, na kĩla kĩtathũkũmĩte nĩ nyaũ. Yes. Na tũikũlya counties na governors syĩthĩĩtwe vo for o ĩvindanĩ yĩu. Nĩ nyaũ kĩkwona kĩthũkũmĩte na tũtonya ũmatethya ata? Yes. Nũndũ yu wasisya counties sitũ vala ivikĩte, unless twambĩĩe ũsũanĩa nesa, nĩtũtonya ũlika ũla thĩnanĩ twaĩ naw'o wa national government. Twĩ na athũkũmi aingĩ vyũ, ngalĩ mbingĩ vyũ sya county, na ĩla tũmĩtaa expenditure, ũtĩnda nĩyaneneva mũno mbee wa mbesa ila sya development. Ũkenda twĩ na athũkũmi aingĩ vyũ ma kũĩva, twĩ na ngalĩ mbingĩ vyũ sya kwĩkĩa mauta, yes, twĩ na, ũkenda mbesa syoka counties, yu tũkwete kũĩva makoani ma athũkũmi matũthũkũmĩte. Na nĩwĩsĩ yu mũndũ wa mũũndanĩ, yeah, ũmũĩvaa wene wĩa. Yu aa ma county tũĩvaa ĩ. Na wa mwaka wathela ũtĩw'a mbesa sinatũmĩka no itia. Ũtinda no, vena thĩna. So we need to audit, twĩkũlye yu ta counties kũvika vau. Control of budget watũtavye kwanana na experience ĩla wonete. Yes. Mbesa ikwĩntha, nũndũ one, challenge ĩmwe wakũlya counties yũkũtavya kwĩa mbesa itũmawa tũnusu tũnusu. Yes. Ũkenda mbesa itĩsaa kũka yũka yĩmwe. Yeah. Kwoou ũtenda ve thĩna. Kĩndũ kya kelĩ, na anabiashara. Anabiashara ematheleile vaa counties. Ĩĩ. Nũndũ ũnengwe mwako, ĩĩ, na wanengwa mwako ũtĩ wa mbesa ila ina appropriate nĩ ilikile ũndũnĩ ũngĩ. Yes. Itila tũsĩta pending bills. Yes. Yu nenda ũsũanĩa mũndũ ũla wosete loan na nĩwetele mbesa syake myaka ĩlĩ. Andũ asu maumĩie vaya counties. Ũtĩka supply, na i mbesa itĩ ndũkakwata. Ndũkakwata. So yu ũtinda yu nĩtũlikile thĩnanĩ as the counties. Nĩ syambĩĩie ũthĩny'a na biashara. O hardware ya mũndũ ĩnaendee nesa, ai supply ya county, ailea kũĩvwa, hardware ĩlika thĩnanĩ. So what we are, kĩla ngũkũlya nĩkĩ, kwĩnthe na audit, twambe kwĩkũlya what has worked. Yes. Kĩla kĩthũkũmĩte kũvika vu nĩ nyaũ, yeah, na kĩla kĩtathũkũmĩte kũvika vu nĩ nyaũ. Then we move from that point. Asante. Nthĩnĩ wa katiba kaa ĩla twakwatie, nĩtanengiwe matunda maingĩ, syĩndũ mbingĩ vyũ, twathwa mbingĩ vyũ. Na mwene nthĩ oona kana nĩwooka ũthayũũkw'a thĩnanĩ ũla watũaa nĩ katiba ka mũkoloni kala tatũmĩaa ĩvindanĩ ĩsu. Yes. Nũkwona ve na gap nthĩnĩ wa katiba kaa twĩ nako ũmũnthĩ ũsu? Ve maũndũ twatarajia mekĩke katiba kaka na mayaaĩkĩka, na nĩ kyaũ ũkwona kyaĩle ĩkwa? One, no mpaka yu katiba tũkasisye, nũndũ twooka maũndũnĩ ma mũthanga. Yes. Kana ĩla twenenga land, land. Nĩtwaĩtye kana andũ amwe mena mĩũnda mĩnene mũno. Yes. Ũkentha family ilĩ itatũ syĩna mĩũnda mĩnene Kenya. Issue ĩsu tũtaĩsome kwata mpaka ũmũnthĩ nĩyaemie. Issue ya kelĩ nĩtwaĩtye kana ĩ corruption yĩ ĩũlũ, na tũkenenge chapter 6. Yes. Lakini kĩtilangĩlwe na nthĩ ũkenda yu ũmũnthĩ ũ, kĩla twakĩsĩte chapter 6 kĩitonyeka. Yes. Nũndũ tweesĩ, nũsĩ tweesĩ twamina kwĩwa nganya nĩ corrupt. Twĩna moral, mũndũ ũsu we mbene ethics nĩsyũmwĩa ĩ ndaketye kĩvĩla. Lakini yu kwalikile wentha ĩ, ona wĩna kesi yĩana ata, so long as inesa kwamũlĩwa kotinĩ, we ũtaendelea kuomba kiti. Kwoou issue ĩno ya corruption nĩtũemete ta nthĩ. Na ũndũ twa expect ya katiba kaitũ koke kũtũtethya. Yes. Kataĩsa ũtũtethya mpaka ũmũnthĩ. Ĩsu nĩ issue ĩngĩ nene. Tũke Bill of Rights. Ĩla twenengie katiba ka mwene nthĩ nĩwaisye kana nĩtwĩũmĩtw'e mũno nĩ silikalĩ ĩla yĩ vo, andũ kũkwatwa, kũawa na kwaa, na ũtenda vati ũndũ maatĩĩka. Na twenenge katiba katũnengete haki sitũ ta andũ, twenenge a very good Bill of Rights nthĩnĩ wa katiba kaitũ. Yes. Ũkenda yu ũmũnthĩ ũũ, o mũndũ nĩkwoswa nyũmba kwake, na ata, na atũawa, na ũtenda vaina nzĩa nzeo ya kwatĩĩa. Yes. Kwoou mũndũnĩ ũsu wa haki sitũ ta andũ, nĩtũsyokete na ĩtina, na no mpaka nthĩ twambĩĩe kwa mũkenge, tũsisye ila syĩndũ twokitĩa, nĩ kana wĩthe twĩna freedom sitũ. Wĩthe mũndũ no ũneena, na ũtenda ndũũneena ũsyaĩtye mũndũ, waneena ũvoo wa mũndũ. Ndũũmũkĩa. Ndũũkĩa. Ndũũkĩa, wĩna ũthasyo. So long as waneena kĩla nĩ haki. Yeah. Kwoou asu nĩ imwe katĩ wa syĩndũ ila katiba kaitũ katũnengete, lakini tũsyokete na ĩtina. Yes. Vala ũilyĩ ũmũnthĩ ũsu wakili, katiba kaa kayũka, nĩtwona ũketha na empowerment ya andũ ma mũika, Yes. ala methaa na mavata me mwanya, aka maitũ. Vala wĩ nũkwona kĩu nĩkĩthĩĩtwe kĩyĩkĩĩthw'a na nĩkĩkĩĩtwe? Nĩwĩsĩ Kenya nĩ nthĩ nzaanu mũno, na nĩ Mũkenya na nĩ vata na Kenya. Yes. Nĩwĩsĩ yu, for example, twokie twasya ĩ, 30% ya mawĩa yĩiwe youth, amwaitũ, na andũ me mamutha me mwanya. Yes. Lakini mũndũ aithi register company na youth. Ũtende company wasisya nĩ ya youth. Lakini nĩ account, mwene account nĩ mũndũ ũmwe. Kwoou yu ũtenda ona ĩla issue ya corruption. Yes. Nĩtwenenge katiba kaseo, lakini ũndũ wa corruption, Yes. Kũimplement, kũtiema. Twoka twasya kwĩnthe kĩndũ kĩtawa affirmative action. Kana affirmative action nĩ vala tũkwasya ĩ, ona kũtw'ĩka vaa vendeka mũndũ ena myaka 30, no twose mũndũ ũmwe ũtambĩte ũvikya myaka 30, tũmũnenge mentorship eva. Yes. Affirmative action nĩ kũnengwa kĩndũ ũtanamba kwĩanĩĩa vyũ. Yu, kuma ĩvinda yĩu, tweesĩ youth yambĩĩa kwĩkĩwa in positions nĩ kana yĩane. Yeah. Lakini ona myanya ĩla yĩvo ya mũika, wonaa vekĩwa mũsee mũkũũ ongamĩe mũika. Ĩĩ. So ũtenda yu Youth leader. Youth youth leader. Myaka nĩ yĩolea, lakini yu nĩwe youth leader. Kwoou yu ũtenda myanya ĩsu, ũtenda yu twĩna, tũtiũmenda youth generation ĩla ĩngĩ. Na nĩtwaĩtye myanya ĩno yĩnthe vo, nthĩnĩ wa ũtongoi, nthĩnĩ wa economic, youth fund yaetwe, yaĩwa yathela. Yu ngewa ya youth fund tũimĩw'aa ĩngĩ. Yeah. Ve kĩndũ kyetawa National Youth Council. Kyatw'ĩka na youth ĩsakũane, twĩnthe na council, nĩ kana wĩnthe mena leadership. Kĩu kyooka nakyo, kyanyw'a kĩu. So, wasisya, voka vanenganwa mbesa syetawa sya Uwezo. Uwezo Fund. Uwezo Fund. Ĩĩ. Ngewa ya Uwezo kũla yatheleile, ai mũndũ wĩsĩ. Yes. Na wasisya ũtendya mbesa isu syonthe ikuĩtwe na aũme aima, eka youth. Yes. Kwoou nĩvo tũkwasya, katiba kaitũ nĩ kaseo. Yu katiba kaitũ kakoswa, tũkakwata alaĩka Kenya. Makongamĩa katiba kaitũ. Ĩĩ. Nthĩ ĩno nĩũvĩndũka. Kwoou no ithyĩ mbene ta Kenya. Yes. Tũtenda kũimplement katiba, katiba ĩkaseo. Vala ũilye wakili, Yes. Ve na andũ tũmetaa makundi, yes, ma kũtetea haki sya ene nthĩ kana, yes, atetei ma haki sya ene nthĩ. Na wĩa woo mũnene kũĩkĩĩthya kana katiba ka nthĩ kainatũlwa kana ĩ mĩao nĩyaatĩĩwa va nthĩ ya Kenya. Vala ũilye, makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ nĩmethĩĩtwe maithũkũma wĩa ũla waanĩwe kũĩkĩĩthya kana haki sya ene nthĩ sinalikĩlĩĩlwa, silikalĩ nĩyeeka kĩla kyaĩlĩte. Ndonya kwasya yĩ. Na asa, yu wasisya mashirika asu mate ma serikali. The civil society organization, Bunge la Mwananchi, o, yes, nini, o kĩla vandũ. Yeah. Wasisya mashirika asu ĩmathũkũma, lakini nayo serikali ĩmavinyĩĩe. Ũkentha yu ũkilya wanenanga mũno ũvoo wa serikali, ũirailiwa. O mĩtũkĩ nũnoni angĩ metanĩte na mevu batumĩla goons, si disrupt, yes, ũmbano. Yu tenda mashirika nĩmenda ĩka kĩla kyaĩlĩte kwĩkwa. Yeah. Mamina ũkwatwa mbesa nini, nũndũ nao wĩ andũ tũthũkũmĩka vate kuma mbesa nthĩ sya nza. Syamina kũka nasyo i mbesa sikinywe ĩngĩ. Tende syauma nthĩ sya nza, yeah, maikĩlĩla, matĩwa makweta fund terrorism, matĩwa makweta. Kũu tenda i organization nĩsyũthũkũma wĩa mũseo, lakini vatingwa enabling environment. Kana serikali ĩtienda ũmanenge mwanya wa ũthũkũma kĩla kyaĩlĩte. In fact, ona vokie vavika vandũ, nũndũ mwĩao ũla wandĩkĩthasya civil society, wandĩkĩthasya NGOs mbingĩ, yes, mashirika asu mate ma serikali, wenda nĩ mwĩao ũtekwosana na katiba. Yes. Na mashirika asu mate ma serikali mathi maseũvya mwĩao ũngĩ. Masya mwĩao nĩw'o tũkwenda. Ĩĩ. Nĩ kana ũtũtetheesye kũkũna wĩa ũla. Na serikali yaema kwĩsa ũsaini. No ĩndĩ mwĩao ũsu ũnesa ũsaini wa yu mĩtũkĩ. Kwoou ndonya kwasya, mashirika nĩmeũkũna wĩa mũseo, lakini serikali ĩtiũmetĩkĩla. Twĩna serikali ĩtenda kwĩw'a wasya ũngĩ kola wayo. Na vati ũndũ vatw'ĩka no ketha wasya nũmwe, no mpaka twĩthe na mawasya angĩ. Nũndũ wavĩtya, no mpaka ũkatavw'a nĩwavĩtya. Yes. Na yu nĩwasya kana silikalĩ nĩyĩthĩĩte ĩmalikĩlĩĩla mũno. Yes. Wenda kũmaanisha kana mekĩte ũvindĩa kana kwĩsa ĩkwata, mekĩte ũlekeleelya gains ila twakwatie nthĩnĩ wa katiba kala twĩ nako, syae kana mesa kwĩka ata makundi nĩkwĩtha nĩmo maanĩwe kũĩkĩĩthya kana katiba nĩkaatĩĩwa. Yu vati ũndũ ũngĩ. No vokitaniwe na matĩ o ũndũ andũ angĩ manakwie o naku tene. Yu vati ũndũ ũngĩ. No vese ilovu. Serikali no lasima ĩlasimĩthw'e yĩke kĩla yaĩlĩte nĩ kwĩka. Kwoou kĩla ndonya ũthuthya civil society organization leaders nĩ kana maikakw'e ngoo, mekase vyũ. Kwĩ mbesa, kũte mbesa, meatetheesye, mateatetheesye, mekase vyũ. Lakini namo andũ ma government itũ, andũ ala matwĩthukĩĩsye me silikalĩnĩ, matate ũndũ vatonyeka, o twĩnthe na organizations ingĩ, civil society organization isapotiwe, mashirika mate ma serikali masapotiwe. Twĩna mashirika mate ma serikali kũla mavingũĩte serikali ĩtavika. Twĩna mashirika mate ma serikali kũla menzĩte iw'o, serikali ĩtaesa ũvika kwĩnza kĩw'ũ. Kwoou yĩla twambĩĩa ũvũa mashirika, nĩ maendeeo ma kĩsio tũtũngane ĩtina. Kwoou maikamathatĩe, maikamendela, maikende mashirika mate ma serikali ĩla mekwaka sivitalĩ, mekwĩnza iw'ũ, lakini mavika mambĩĩa ũneenea ũvoo wa governance, mambĩĩa ũneenea ũvoo wa leadership, yu matambĩĩa ũmavũa. Mamende throughout. Kĩla ĩvinda. Kĩla ĩvinda. Asandi. Na nĩ ata ũmũnthĩ ũsu ta ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya matonya nũndũ wa weta maũndũ maingĩ mũno, yes, atongoi maitũ methĩĩtwe me alũsani na mathĩthĩtwe maitwaĩĩsya maũndũ ũndũ maĩlĩte. Nĩ ata mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya ũmũnthĩ ũsu waĩle kwĩka kũĩkĩĩthya kana atongoi ala twasakũa nĩmeetha matonya ĩndĩ kũthũkũma kĩla kyaanĩwe ũthũkũma? Yes. Nĩwĩsĩ yu tũsitoke o katiba kaa kaitũ twenengie, nĩtwenengete kĩndũ kya kwasya ĩ, tũiketeelaa mũndũ amine myaka 5 mũrikolia. Twaona ũteũthũkũma nesa tũkakwĩta. Ĩĩ. Lakini o masu ĩla maendie mbungenĩ. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ yu katiba ĩnthaa no skeleton. Yes. Nyama syendaa kwĩkĩwa mbungenĩ. Ĩĩ. Ĩla maendie makya mwĩao tũikatata wĩkĩa nyama. Yes. Wĩnthe twĩ vaa vati ũndũ twĩsa kwĩtwa. Ĩĩ. Yu tũsyoka ĩla issue ĩngĩ ya o twenenga katiba kaseo, lakini andũ ma kũimplement, ĩĩ, maikwenda kũimplement. Nũndũ twaĩ na haki ya kwasya ĩtina wa myaka 2, mwa wasya ũndũ ũtũtwaĩte, ĩĩ, tũikwĩw'a ũtũtwaĩte nesa. Kwamba ũkaĩ, tũtũme mũndũ ũngĩ. O ũndũ athaũki maithaũka. Yes. Mũngĩ ilyo vaa ũte, coach, kũsyaĩĩsya akasya, nganya nũnaũmĩie lengĩ, na nasyo ndũ ũkinya. Yes. No ta vaendetwe. Aikwamba ũkaĩ, ĩĩ, eka twĩkie nganya. Yes. Ũu nĩw'o twenengete katibanĩ. Wĩnthe twaũsakũa ĩtina wa myaka 2. elĩ. Yeah. No tũkwĩte, tũkakwĩa mwa tũtieteele ĩngĩ ĩtano. Lakini nũndũ nao mwĩao nĩmanangĩte kũvika vu tũvikĩte. Ndonya ũthuthya mwene nthĩ, o no kwathũka, eteele myaka 5 ena silaha wa kwĩnũkya mũndũ kwĩ kĩongi waĩlĩte. Yes. Asandi. Tũke maũndũnĩ ma maũthũani. Wasisya twĩ na myaka 15 kuma twetha na katiba, kũmaanisya kana tũtwaĩĩsye maũthũani atatũ yu. Kuma twakwata katiba. Yes. Nĩ maũndũ ta mekũ? Nũkwona mĩao ĩla twekĩie ũthũani, nũkwona yaanĩwe kũalyũlwa, kana nĩ va ũkwona vaĩlĩte ũkiitwa kũĩkĩĩthya kana nĩtwetha na maũthũani ma ũw'o na ũmĩlu? Nĩkwĩtha kĩla mavinda tweeka na ũthũani kwĩthĩĩtwe na kũlea kũeleana na mũvĩtũũkano, na ĩndĩ ngwamba nthĩ yumĩla. One, o ĩla issue ngwakasya yu nĩtwaĩlĩte kũaudit katiba kaitũ. Twoka maũndũnĩ ma ũsakũani, yu nĩtwaĩlĩte, ve ĩkũlyo yĩmwe twaĩlĩte kwĩkũlya, asa, yes, vaa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ĩla mũndũ wooka namba 1 na ve ũngĩ wooka namba 2. Yu wooka namba 2, atiwa nũũ ũngĩ na kula, ona itavikĩte milioni. Yes. Na nĩ na andũ menzavotiĩte milioni 5, naku wĩ na maku milioni 5, yes, na maku matw'ĩka milioni 5,300, na makwa nĩ milioni 5,200. Yu, vati ũndũ vatw'ĩka kana twamina ũsakũani. Yu nĩnũke ngekale mũsyĩ. Ii. Neteele mbaka ĩla twĩsakũana ĩngĩ. Nakwa nĩ na support. Ve andũ menĩsapotiĩte. Kwoou no mbaka yu mũndũ ũsu, no mbaka twĩkũlye ta nthĩ. Nĩtwakisye, tũtienda opposition leaders. Twasya twenda ũtongoi wa kũsakũa mũsumbĩ na atũka na mbunge. Yes. Lakini tene nĩtwĩsĩ twasakũaa mũsumbĩ, na ũla wooka ile aithi kwĩkala mbungenĩ, kũsyaĩla syĩ vau. Kwoou yu nĩ issue ĩmwe twaĩlĩte ũsisya. Tũkekũlya yo kĩndũ kĩĩ kya the winner takes it all. Kana namina ũkũsinda, yes, ninye ngũkua kĩla kĩndũ, na maũndũ ala maseo ũwetaa, na onthe wĩ na andũ maingĩ vĩtũ. Yes. What can we do? Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kyaĩlĩte ũsiw'a. Kĩndũ kya kelĩ, no mpaka katiba kaa nĩtwaĩtye ũsakũani tũsikasye ũvoo wa ũspend mbesa ila siũtũmĩka kambeini. Kambeini sya Kenya syĩsio kwenda syĩ very expensive. Very expensive. Yeah. Yu ũkenda kĩvĩla o kĩini ta kya MCA. Yeah. Wĩw'a mũndũ aikwĩa atũmĩa milioni 7, milioni 5. Ũkeka ĩsavu, ũkenthĩa ona mũsaala, ũkawĩka myaka ĩsu. Yes. Mbesa isu ndakaikwata. Kwoou ĩla ũsakũani watw'ĩka very expensive, MP watw'ĩka expensive, governor vatw'ĩka expensive. Yes. Then ĩmaanisha twambĩĩe ũveta siasa kuma andũnĩ, twambĩĩe ũnenge andũ ana. Na twambĩĩe ũnenge athwii na anyanyae ma athwii. Yes. Kwoou yu nĩtwambĩĩe ũdeny mwene nthĩ power. Yes. Kwoou no mpaka tũ regulate spending of money. Na IEBC vaa nĩyaĩlĩte nda yĩ very strong. Nũndũ, yeah, yĩ na mĩao ya make sure kana andũ maina. Nũsĩ yu wĩa ũsu wa mheshimiwa Amina ũneena ũteu akũlw'a na yu ũmbano ũmbũũkya. Ũmbũũkya, ũmbano yu ũmbũũkya. Yes. Na wĩsĩ yu tũmbũũkya, na ũtona mũndũ ũmbũũkya atharani tũteũkĩa. Mbesa. Ii. Mbesa. Ii. Kĩu nĩkyaĩlĩte ũvatana. Ũkenda nĩtwĩsĩ ĩvinda ya campaign, ũkona mũndũ e vaa mbee, ngalĩ ĩla yĩ na mũio, ĩla ĩkuĩte mĩio yake yũthi ĩneenete, yes, na ĩtina kanda yusĩe mũtu. Amina ũneena atĩ, iveti vangai lainĩ, mosete mũtu, yes, mosete mũtu. Yu siasa sya mũthemba ũsu, no mpaka yu twambĩĩe ũmantha ũndũ tũkũi siũpĩndũka. Nĩ kana wĩnthe mũndũ tũimũsakũa, tũmũsakũa wĩa ũla wake. Two, three, nyie nĩ ũmwe katĩ wa andũ ala maĩkĩĩaa kana ajumbe matalĩte ntha makwete mbesa sya CDF. O ũndũ MCA ũtaingwa kĩnandũ, o ũndũ senator ũtaingwa ũtathũkũmĩthasya mbesa. Yes. O namo ayumbe maenthe mateũthũkũmĩthya mbesa. Mũndũ entha asa kwĩtwa oversight na legislation. Kĩla mũndũ athũkũme wĩa ũla wake. Nĩ kana wĩnthe wentha nĩ MCA ooka kĩsionĩ, tũtiũmũkũlya maendeeo. Ii. Nona, no tũtaĩlĩte ũkũlya MCA maendeeo. Yes. Twaĩlĩte ũkũlya MCA, gavana anokie kwaka kĩlasi kya ECD kya 3 million. We wasisya kĩlasi kya 3 million nĩ ndakĩw'a na ndala ĩno. Ii. Nona, ũsu nĩw'o wĩa wa MCA, kũtwĩa ĩno nĩ ndala, ĩno yĩinaya 3 million. Nona, oversight na representation. Yes. Namo ayumbe waĩlĩte ntha makwetye o kĩu. Yes. Ũketha me vaa nĩmeũsisya national government. Ĩla yũtwĩa twĩkĩe mbesa kwa e-Citizen. Nũndũ yu enda mũyumbe nĩtwamũnenga wĩa ũthi athiũkĩtye CDF. Anenganĩte. Anenganĩte. Esa ũkwata mwanya va wa ũsisya national government ũndũ ĩne kwĩka. Kwoou nĩngũĩkĩĩa kana nasya nĩtwaĩlĩte kwĩtĩkĩlana kana andũ ala tũsakũĩte ma legislation, oversight na representation meke kĩu. Namo ala ma kũ-implement, namo ma-implement. Nĩ kana ũndũ ve clear definition ya MCA na governor. Ona vavaa ũlũ twone ya president na ma MPs maitũ. Kwoou yu, aya, twoka maũndũnĩ ma political parties, kana syama. Syama sya kĩsiasa. Syama sya kĩsiasa. Yeah. Nĩtwĩsĩ kana syama sya kĩsiasa nikwatie ũnengwa mbesa yu matukũ aa. Yeah. Kuma tax-inĩ yitũ. Lakini we ndĩsĩ kana nĩ vinya mũno kwĩw'a ũmbano wowote wĩkĩĩtwe nĩ kyama kya kĩsiasa. Ĩĩ. Aũme makwatie ũnengwa mbesa, na mailika mahotelinĩ, maithi noya starehe vaa Nairobi. Yes. Namo tũmanenge mai maka recruit members. Nĩ kana wĩthe twĩ na syama syĩ na ideologies. Wĩthe ũmũnthĩ ĩla ũkwasya nye nĩ wa kyama fulani, nĩtwĩsĩ ideology ĩla ya kyama kĩu nĩ ya kyama kĩu nĩ kĩva. Nĩ kana twambĩe build political parties syĩ na ideologies, eka political parties sya personality. Nũndũ yu Kenya ũmũnthĩ ũkĩla kyo aweta kyama tũkakĩnenge mwene. Kĩu nĩ kyama kya nganya. Yes. Nakyo kĩu nĩ kyama kya nganya. Lakini waĩlĩte ntha tũvikĩte vandũ ta nthĩ. Nũndũ syama nikwatie ũnengwa mbesa. Ũkentha nĩtwĩsĩ kyama kĩu kĩkitĩaa devolution. Nĩtwĩsĩ kyama kĩu kĩũkitĩaa maũndũ ma labor, kĩũkitĩaa athũkũmi. Nĩtwĩsĩ kĩĩ nĩ kyama kĩũkitĩaa aĩmi. Yeah. Nĩtwĩsĩ kĩĩ nĩ kyama. Yaani ũkentha kĩla political party nĩtwĩsĩ ideology yayo. Kwoou yu, twavika vandũ etha andũ nĩmekũendeea na ũnengwa mbesa maane. No mpaka naitũ ta Kenya twambĩĩe kwĩkũlya. Nũndũ yu ona manengwa nĩmaekie ũka ũtĩ recruit. Ona iteseni nĩ vinya mũno kwĩw'a mũndũ atakya niĩ Secretary General wa kyama kĩna, ĩĩ, na nooka ũmũkũlya mũlike kyamanĩ kitũ nũndũ tũkitĩe ona nona. Yes. Aũme manengwa mbesa na mateana. Yeah. Kwoou kũ nĩ vandũ vamwe political parties ngwona valikĩte thĩna maũndũnĩ ma ũsakũani. Ũndũ ũngĩ wa ũsakũani ngwona twaĩlĩte kũũsisya, yeah, nũndũ nĩtwenengie nthĩnĩ wa katiba. No mpaka twĩkũlye ĩla tũweta ũvoo wa nomination. Nũndũ i syama tũinengete mbesa sitũ. Ĩĩ. But twavika saa sya nomination, no ta ve criteria fulani ĩtũmĩawa ũkenda twĩlĩtu tũla twanake. Ĩĩ. No ta tw'o tũnengawe nomination. Ĩĩ. Na yu tĩkũlya, ĩ nomination ni, ĩndĩ yo ĩthaa syatĩĩa yĩva? Ĩĩ. Nona, yes, nũndũ yu enda i mbesa tũnamũnengie mwaka kyama. Na nĩ taxpayers money. Yes, yes. Syavika saa sya nomination, members menyu alĩte ntha mwaitũ nĩ nomination. Ũkenda nĩtwĩsĩ tweew'a kĩmwana kĩna nĩ kya nominatiwa. Ũkew'a, yeah, kĩla mũndũ asya kĩmwana kĩu ũndũ kĩthaũkaa mũvĩla. Yu nĩtwamanya maũndũ ma mũvĩla. Mwana ũsu nĩ ũthi ũneenea mbungenĩ. Yes. Tũkew'a mũndũ ũngĩ anominatiwa, tũkasya, "Ĩ, aiye mwana ũsu ũĩmi ũla ũĩmĩte." Yu ũsu maũndũ ma ũĩmi nũkaneenea. Tũkew'a ũngĩ anominatwa, tũkasya mwana ũsu asomie, nĩtũĩsĩ mũsomu, yes, nĩombee ũthuthya syana sitũ kwĩka ata? Kũsoma. Yu wĩa wa kwona nomination ũkekala ũsyaĩtye oo, ũkethĩa we. Asante. Wasisya nthĩnĩ wa ĩ mĩao, yes, nĩtũkwona atongoi mainengana mawendekethyo kĩvathũkany'o kũkonia kĩla kyaĩle kwĩkĩwa nthĩnĩ wa katiba na kĩla kyaĩle ũsonjwa kĩ nĩ kenda kyaĩlange. Nĩtũkwona mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Amolo Odinga ayendekethya yu kĩsomo kĩthĩwe nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti. Na nĩtũkwona amwe ma mbunge mayĩkyombeke kwĩwa masya President William Ruto, kana president, ongelangwe ĩvinda yĩla yaĩle kwĩthwa ũtongoinĩ. Ndĩsĩ na wakili vala ũilyĩ na ũsomete katiba, ndĩsĩ your comment on that. Maũndũ elĩ, one, myaka 5 inye nĩkĩaa nĩyĩanĩte. Ngakũlw'a na remain yĩ 5, term 2. Yes. Mũndũ akũne myaka yake 10, wenda andũ nĩmeũmwenda. Yes. Two, ũiiti nĩwatheeiw'e, lakini twasisya ti mũthũku mũno, ũikombea na tene ũndũ wailye. Yes. Ona no nĩtĩkĩle kĩsomo kĩtheew'e. Lakini kyatw'ĩka kĩũtheew'a, ũvoo wa recruitment ya alimũ na nini yĩ kwa the national level. Lakini infrastructure, nũsĩ yu enda ve vandũ vangwona tũtasya mbesa mũno nĩ kĩsomonĩ. Nũndũ yu wathi, ndĩsĩ kana wathi ũmbanonĩ ũmbene andũ ma kĩsomo. Wĩw'a director wa education county, director wa education TSC, director wa education sijui, yaani ũketha vandũ vamwe pe directors aingĩ, kĩla mũndũ ũkwete kasĩla ka maũndũ ma kĩsomo. Two, ii bursary nĩsingĩvie mũno. Ngavana bursary, CDF bursary, president bursary. Yes. Yu keka mbesa ii nasyo no syĩkĩwa vamwe na kĩsomo kĩtĩ. Nũndũ kĩla tũũmantha nĩ kĩsomo kĩnthe kĩ laisi kwa kwa mũndũ ũla wa kawaida. Nũndũ yu kyumwa kĩĩ kya ũtũnga syana sukulu. Yes. Yu mobile apps ila ikovethanasya mbesa, vati ĩmwe yĩ na mbesa, andũ makovie mathela, nũndũ i mbesa itikw'o, na andũ matũngĩte syana sukulu. Kwoou kĩsomo kĩna nĩ very expensive. Yeah. Na nye, twoka maũndũ ma devolution. Ngakũlw'a nasya ĩthaa devolution, kana mũndũ ũla wĩsĩ devolution etawa Raila Amolo Odinga. Nũndũ nĩwokitĩte devolution kuma tene, na nĩtwonete matunda mayo. Yes. Kwoou neew'a vandũ vangĩ ũnĩaja kĩndũ kĩĩ nĩkĩenda ũdevolviwa, ndĩvashuku mũno. Nũndũ we katiba nĩwakasapotiĩte, na kĩla watũtavasya kya devolution, nĩtwonete matunda makyo. Yes. Asandi, twiminĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũneenany'a. Ndĩsĩ wĩona nthĩ ya Kenya va na katiba kaa twĩ nako ũmũnthĩ, na nĩ maũndũ ta mekũ ala atongoi ala twĩ namo maĩle kũĩkĩĩthya kana nĩmeeka ũmũnthĩ ũsu, na mũno mũno ambunge kũĩkĩĩthya kana katiba kala twĩ nako kainakinangĩwa nthĩ, na silikalĩ nĩyaendeea kwĩka kĩla kĩtaĩlĩte. Wasya kwa ngelekany'o, tũkwona syĩko sya ũaani syĩthĩĩtwe syĩ mbingĩ na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Na o vala twambĩĩe, yeah, katiba kaitũ nĩ kaseo vyũ. In fact, ma implement katiba kaitũ kailye, ona maikongela ũndũ ũngĩ, nũndũ ĩ capacity ya kwongela nĩnonete matingwa. Ĩĩ. Wenda twĩ mbunge ĩmwe ya mana vyũ. Nĩ ĩno twĩ nayo. Ĩĩ. Ĩno, na nĩtwamĩleile. Ĩĩ. Nĩtwamĩimbichie, ona ndĩsĩ yĩkaa, twalenza yenũkie. Ĩno, yes, yo mbunge ĩno twaleile. Nũndũ nĩ Akenya na youth, yeah, Gen Z nĩmalikile mbungenĩ na maakya matenda mbunge ĩno. Kwoou no linda yenũkie. Lakini nũndũ yĩ ovo, yĩikeka ũndũ ũngĩ, yĩikamendie anything, yes, ĩkĩte kũimplement katiba kaitũ, kailye ũndũ kailye. Ĩkailye kũimplement, ona maũndũ malũngala. Yes. Ve kĩndũ ngwenda ũcomment, nũndũ wĩ wakili, yes, na nĩwĩthĩĩte wĩtetea syĩndũ mbingĩ kotinĩ. Yes. Ve na nzama ĩnaseũviw'e, ndĩsĩ nĩmĩta nzama kana nĩ ikundi, President William Ruto, kenda kũtetheesya kũkitana na maũndũ ma ũlũsani. Ndĩsĩ ũtonya weta ata? No, no, no. Isu nĩmĩkanĩlye. Isu nĩmĩkanĩlye. Nũsĩ yu wenda nĩtwĩsĩ ũna wĩkawa nĩ nganya. Ti sawa? Ĩĩ. Aekanwe naw'o, nĩ kana wenda nĩtũmũhold responsible. Nĩtwaseũvisye EACC ya ũkũnana na maũndũ ma ũlũsani. Yeah. Na mũsumbĩ anatũmĩie ndeto asya we endaa na kĩndũ kĩtawa raw intelligence. Ĩĩ. Kana anengawa intelligence yĩ mbyũ ũndũ yĩilye. Yĩilye ũndũ yĩilye. Ũndũ yĩilye. Ĩte distorted. Ĩtembwĩke, wenda nĩ Jarvis, akaewa nĩ Jarvis wĩkiona nona sana. Yes. Nũndũ information ĩsu enayo, ndeũnidi ũseũvya committee ĩngĩ. Anidi ũtwaĩo wa andũ aya ma EACC meke kĩla mekwĩka, unless atwĩa EACC yĩina capacity. Lakini wenda, nũndũ wenda nĩwekũĩkĩĩa EACC yĩna capacity, atwae complain isu ku andũ mose wĩa atwa. Yes. Nũndũ ĩla wambĩĩa ũseũvya body isu, mwishowe wĩsaa wambĩĩa ũseũvya centers of power. Na ĩla wambĩĩa ũseũvya andũ aingĩ maripoti kwa nganya, maripoti kwa nganya, vai ripoti yĩsaa kuma. Nũndũ watwaie nganya, nganya atwaie nganya, nake nganya atwaie nganya, na ĩndĩ ovu ũtũtwaanĩo, ĩvinda yĩthelela va. Nĩkyo tumi twendaa wĩntha ve direct command. Wĩntha nĩtwĩsĩ wentha nĩ kĩndũ kĩna nganya nĩwe tũkwĩtya. Yes. Kwoou nĩngũleana na mũpango ũsu kabisa. Ũsu yu ku nĩ kwambĩĩa kũ divert attention kuma syĩndũnĩ ila tũkwete. Asandi, wĩona nthĩ ya Kenya va na katiba kaa twĩ nako ũmũnthĩ ũsu? Katiba kaa nĩ kaseo. Katiba kaa nĩ kaseo. Kĩla tũ need kwĩka no kũ audit, tũisye syĩndũ. Nũndũ kĩla nthĩ nĩ unique. Yeah. Na tũikaseũvya nĩ kwavoyiwe syĩndũ mbingĩ kuma South Africa, kwavoyiwe syĩndũ mbingĩ kuma nthĩ sya nza ta America. Yu no mpaka tũsisye nakyo kĩla kya Kenya nĩ nyaũ. Nũndũ Akenya twĩ unique. Yes. Kana Akenya nĩ nthĩ ĩngĩ tofauti. Yes, na ila ingĩ. Tofauti vyũ na ila ingĩ. Ona atũi nĩmesĩ, ona kũlya atũi nĩmeũkũtavya. Nĩmesĩ kana kanasumbua. Yu kana kaa nũndũ nĩkasyaĩtye katiba ka myaka 15. Yes. Yu no tũsisye nĩ nyaũ kĩndũ tũkĩthũkũmaa na nyaũ ĩndĩ tũteũthũkũmaa. Lakini tũikakavĩndũe mũno. Katiba nĩ kaseo. In fact, ndonya kwasya yu mũndũ ũla kena o wonzu kidogo, nĩ vau maũndũnĩ ma ũtongoi. Tũkamina ũlũnga mbunge, president, tũkalũnga o syĩndũ isu nesa. Yeah. Tuko sawa. Asandi. Lilikany'a mwĩthukĩĩsya masyĩtwa maku, ũla twĩ nake mĩtambonĩ. Yes, nyie nĩtawa Juda wa Kioko. Nĩ wakili, law firm yakwa yĩtawa Juda Kioko and Company Advocates. Yes. Asandi. Mwĩthukĩĩsya, tĩlilikana mũthenya ũyũ ĩndĩ nĩ myaka 15 ya katiba kaa twĩ nako mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ, na nĩ wa Nzioka.